Aquí lo que tengo es el anís estrellado. ¿Para qué nos va a servir? Para cuando usted tiene gases intestinales, cólicos, cólicos en el vientre, aumento de la secreción láctea, aumento de la orina, dolores de cabeza. Vea. Esto se coge y se machaca y pone usted a hervir unos 2 o 3 de estos en 1 litro de agua y está tomando todos los días. O 4 copitas al día. Se puede tomar por unos 15 días y parar para purificar la sangre.